Suang songon i ma di hamuna laenami dohot ibotonami. Di tingki on ro hami tutu manggohi gokhonmuna. I ma di parsaripeon ni berenami dohot borunami. Lae, ito, tu joloan ni ari on, sai ditambai Tuhan ma di hamu ganjang ni umur, hahipason, penggeng ma hamu saur matua, pairingiring anak, patogutogu pahompu, pasupasuon, jala tongtong hamu diramoti Tuhan. I ma tutu. Suang songon i ma nang di berenami nang borunami. Asa keluarga na berbahagia hamu. Di Epesus 5 ayat 2 didok: Parangehon hamu ma haholongon songon holong ni Kristus i na mangkaholongi hamu. I ma sipangarangehononmuna, asa boi hamu marsihaholongan tu joloan ni ari on. Dohononna i ma antong: Dangka ni arirang ma peak di tonga ni onan. Badanmuna ma na so ra sirang, tondimu ma marsigomgoman. I ma tutu. Anggiat ma tu joloan ni ari on dipasupasu Tuhanta hamu, asa tubuan anak, tubuan boru, donganmuna ma antong saur matua. I ma na boi tarpasahat hami, Debata ma na manggohi pasupasuna. Boti ma.